Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nyimbo ndithu imene ya fuko lathu komanso pakhale mphindi yokumbukira ndithu malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Say a minute silence, which will be followed. Ndipo nawo anayikidwatu pa June 12, 2024. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino akhaletu akuyika nkhata yomaliza pamenetu pali chithunzi cha Patricia Chanel Dzimbiri amenetu anali special assistant to the vice president on women affairs. Iwowa amachokeratu mudzi mwa Samara boma la Baraka, ndipo anabadwa mchaka cha 1964. Anayikidwaso pa 14 June mchaka cha 2024. Ndi mwambo omvetsa chisoni kwinako ndi mwambo oti tikuyenera kukumbukira ndithu mizimu ya abale athu amenewa. Ndipo pakadali pano mtsogoleri dziko lino wamalizatu kuyala nkhata ndipo akubwerera kusanja. Ndi chimene chichitike tikhale ndithu tikuonanso anthu ena akuyala nkhata, koma nkhata izi sizikhala kuyalidwa malo onse. Iwowa azingoyala malo amodzi, koma mtsogoleri dziko lino yekha ndi amenetu anayala nkhata malo onse 9 kuyimiriratu mabanja onse amenetu anatisiya mu tsiku limeneli. Ndipo pakachoka mtsogoleri dziko lino pakhaletu amene akuyimirira mabanja 9 onse kuyalaso nkhata. Ndikuonanso mu program ikutionetsa vice president komanso mayi akunyumba kwawo akhaleso akuyala nkhata. Distinguished guests, ladies and gentlemen, before I call upon the representatives of the 9 bereaved families to lay the wreaths on those monuments, let me recognize the presence of Right Honorable Atpele Muluzi and Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me now to call upon the representatives of the 9 bereaved families to lay their wreaths. From the Kapeni family, I'll call upon Christopher Kapeni, who is the brother to the deceased. From the Chimanen family, I'll call upon Mr. Gradson Chipumpula, who is the uncle to the deceased. And from the Lapkan family, I'll call upon Mai Lengani Ngalande, a family representative. And from the Kanyemba family, I'll call upon Mr. Krito Kanyemba, who is the brother to the deceased. Sana alendo onse olemekezeka amayi ndi abambo. Mwambo wokumbukira abale amene anatisiya pa ngozi ya ndege pa 10 June 2024 sikuti ukuchitika pa malo ano okha, komanso manja anakonza kuti achite mwambo onga oterewu ku
malo kumene abalewa amachokera. Let me also call upon those troops representing other families to march forward to lay their wreaths. Ndiloleni tsopano kuti ndiyitanenso asilikali amene atenge nkhata kuti akayale pa zipilala za abale amene anatisiya. Akupita kusogolo kuti nawonso akayale nkhata pa zipilala za abale amene anatisiya pa ngozi ya ndegeyi. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, next to lay their wreaths will be Right Honorable Atupele Muluzi and the spouse. Mwaulemu tsopano ndiloleni kuti ndiyitane olemekezeka Atupele Muluzi ndi mayi kuti akatyalire nkhata zotsatira.
lay their wreaths. His Honor, the Vice President of the Republic of Malawi and the spouse to the Vice President. Sopano maulemu ndiloleni kuti nditane wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso amayi kuti akatiyalire nkhata zotsatira. mwinatu nkutheka mukungotsegula kumene wireless yanu yokondedwa MBC Radio 1, ena mukutitsatira pa MBC TV, ena mukutiona pa MBC Digital pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Tikulandireni kuno kunthungwa kumenetu mtsogoleri wa dziko lino akutsogoleratu fuko la Malawi pamwambo umene okumbukira malemu Dr. Saloscas Chilima komanso anthu ena 8 amenetu anatisiya mu tsiku ngati la lero kuno kunthungwa mboma limeneli la Nkhatabe. Timafotokoza kuti mwambo upangikira ndithu pa Lonjika Turnoff imenetu ndi tsidya lina nde chimene chimakhala ngati kuti mwina chikusemphanitsa pakati pa Nkhatabe ndi Mzimba ndi msewu umenewo, nde kumene kunagwera ndege ndithu ndi ku Nkhatabe, koma kumene ukuchitikira mwambo umenewo ndi ku Mzimba. Apa kwa amene mukutitsata pa MBC Radio 1, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi akunyumba kwawo amakayala nkhata pamalo amene ayikidwa kutito ndithu ayalidwe nkhata. Speaker of the Malawi National Assembly. Nde pamalo pamenepa ndithu pali zithunzi za amenetu anatisiya pa tsiku limenelo, tsiku ngati la lero chaka chapitachi, ndipo pali Madam Patricia Chanel Dzembiri amenetu anali special assistant kwa malemu Dr. Saloscas Chilima pa nkhani za amayi, komanso tikuonapo Keno Owen Sambalopa amenetu anali pilot amene amayendetsa ndege imeneyi, komanso pali Major Flores Selemani amenetu anali co-pilot amenetu amathandizira kuyendetsa ndege imeneyi. Mmene muso munali Major was Aidin amenetu anali ndithu mechanic technician amene amaona za ndege imeneyi. Munalisoto Mr. Abdul Lapken amenetu ndithu anali Chief of Protocol, Deputy Chief of Protocol ndithu amene amenda limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso panali Mr. Lucas Kapen amenetu anali Assistant Commissioner of Police amenewa anali a guard commander kwa mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso mmenemo munali Mr. Chisomo Chimaneni amenetu anali ADC kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Menemoso munali Mr. Your Dan. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, next to lay their wreath are General Dr. Paul Valentino Piri, Commander, Malawi Defense Force, and Mrs. Melanie Olam, Inspector General of Malawi Police Service. Ndi mafotokoza kuti mmenemo munaliso Mr. Dan Kanyemba amenetu anali a medical officer ndithu amene amaona za chipatala. Iwo amachokera ku Chiseka Traditional Authority Chiseka ku Lilongwe, ndipo anabadwa mchaka cha 1989. Iwowa anayikidwatu pa 13 June chaka chatha, ndipo pamenetu analowa m'manda. Nde amenetu akayala nkhata pakatali pano ndi mkulu wa asilikali ankhondo Paul Valentino komanso
amenetu ndi mkulu wa polisi mdziko muno Mai Marine Yoram. Ndi mwambo wa chisilikali monga mmene ndinafotokozera muja, ndipo ukaona mudi kuno zikhala ngati ndithu ambiri akukumbukira tsiku limene lija, chifukwa dziko linadzaza ndi mantha, dziko linagwidwa njakata. Zinthu ngati zimenezi zimachitika ndi ngakhale munthu wa zelu bwanji, zelu zimatha umathodwa mu nthawi ngati imeneyi. Apa ndithu mwambo woyera nkhata ukupitiliratu kuno kunthungwa, ndipo ukatha mwambo umenewu pakhaletu mapemphero pamalo pano palunjika turn off kwa amene mwina mukuyenda kubwera kumalo kuno, ndikuti ngati muchokera ku Mzuzu ndi 1 hour drive kuyenda mwabwinobwino, ndikuti umakhala kuti wafika pamenepa palunjika. Kwa amene mwina mukuchokera ku Lilongwe, ndikuti ukachoka pa Library simayenda mwina maola osachepera 30, mumakhala kuti mwafika palunjika turn off, kumenetu ndithu kunagwera ndege imeneyi pa tsiku ngati la lero. Ndipo mwambowu unayamba ndi mtsogoleri wa dziko lino kulunjika kumenetu kunagwera ndege imeneyi kukapereka ulemu komanso kukapemphera ndithu pamalo amenewa pamenetu panachitika zovutazi. Mwambo kuno kunthungwa boma limeneli la Mzimba ukupitilira. Is Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture. Akuyera nkhata pakadali pano ndi olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, amenetu ndi nduna ya maboma ang'ono. Ndithu kuyera nkhata pamalo amene ayikidwa ndithu achikumbutso kwa anthu 9 amenetu anatisiya mtsiku la lero chaka chathachi. Apa ndili ndi mtolankhani wathu Musase Cheo. Musase, mwambo omvetsa chisoni mbali naye, mwambo opatsa chidwi pamene tikumbukira mizimu ya anthu 9 imenetu inatisiya mu tsiku la lero chaka chatha. Ndizoona ndithu chisomo monga wafotokozera, ndi mwambo womvetsa chisoni, mwambo wa chikumbutso kukumbukira anthu amene anataya miyoyo yawo pa 10 June 2024, pomwe wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima anali nawo ndege imene inachita ngozi, ndipo munali anthu okwana 8 kuphatikiza iwowo, ndi kuti 9 pamodzi anataya miyoyo yawo kumalo kuja kotchedwa Nthungwa boma la Nkhatabe, sipatali kwenikweni kufikira pamalo pomwe pakuchitika mwambo umenewu. Ndipo
mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Magathee Chakwera ndi amene akutsogolera mtundu wa Malawi pamwambo wa chikumbutso umenewu. Taona kale limodzi ndi mayi wa fuko lino ayika nkhata zawo pa zipilala zonse za anthu omwe anataya miyoyo yawo zimene zayikidwa pamalo pano. Komanso chisomo ndaona mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi nawonso afika pamalo pano limodzi ndi mayi akunyumba kwawo, komanso nawonso ayika kale nkhata pa chipilala cha chikumbutso chimenechi. Ndi mwambo umene anthu onse amene afika pano akutsatira mwachidwi, komanso poti tili gawo loyamba, gawo lomwe akuyendetsa ndi asilikali a dziko lino. Likatha gawo limeneli ndikutha kuona kuti atsogoleri a mipingo komanso mipingo yosiyanasiyana nawonso akhale akutenga gawo lawo kuti atsogolere kumbali ya mapemphero. Ndi mmene zikuyendera ndithu mzanga chisomo. Amenetu akhale akuyala nkhata pakatali pano ndi Bishop Suzio Nyilenda amenetu ali Bishop wa Nzuzo Diocese. Iwo asotu ndi amene ndithu atsogolere kwakukulu mwambo wa mapemphero umene uchitike pamalo pano pamodzi ndi akuluakulu ena a mipingo yosiyanasiyana amenetu afika pamalo pano. Musase tsiku ngati la lero ndi tsiku losayiwalika mu mbiri ya dziko lino, chifukwa tinaluzatu miyoyo ya anthu ofunikira kwambiri pa ntchito ya chitukuko cha dziko lino. Ndi choncho mmene ukufotokozera, ndi tsiku losayiwalika ku dziko lonse lino la Malawi. Kutaya miyoyo ya anthu ofunikira kwambiri, kukhalanso pa ngozi, zinthu zoti anali atanyamuka kuchokera ku Lilongwe kumapita ku Mzuzu kuti akatumikirenso ntchito zina, makamaka monga tafotokozera poyamba paja kuti amapitanso kuti akakhale nawo pamwambo wina wa maliro, koma ngozi nkuchitika m'nkhalango ya Nthungwa. Ndi zinthu zoti zinali zosayembekezereka, zinthu zimene zinachitika anthu asali ndi chiyembekezo, nkutayanso miyoyo ya anthu omwe anali mndege imeneyo. Anthu onse anafera pamalo omwewo, anthu onsewo analinso otumikira dziko lino pa ntchito zosiyanasiyana, ndi zinali zinthu zosakhala bwino ku mtundu wa Malawi. Apa mbele ndi Jackson Sichali, mtolankhani wathu amene anapita ku Nthungwa kumenetu unagwera ndege imeneyi, komanso mu dziko la lero mtsogoleri wa dziko lino anafikira kumalo amenewo. Mwina Jack unaona kuzotani kumenewo? Zikomo kwambiri anzanga Yesu. Monga takhala kukambira kuti mwambo wa lero ndi mwambo wachisoni, kamba kuti dziko lino linataya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amenewa ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi chinankomera mtsogoleri wa dziko lino kunena kuti iyayi pa tsiku lino pamene tikukumbukira miyoyo ya anthu amenewa ndikafike kumalo kumene kunachitikira ngozi imene inachitika pa 10 June kuja ku Nthungwa. Atafika kumene kuja mtsogoleri wa dziko lino anakumana ndi akubanja okhudzidwa. Udziwa nzanga kunena kuti mundege ija munalinso anthu ena ochokera madera osiyanasiyana, akuluakulu ena, ndi onsewo anali kumalo amene acha. Ndi mtsogoleri wa dziko lino atafika kumalo kuja chakumama wako anakaonadi malo amene aja ndikuyendera. Sikuti analinso yekha, panalinso inkosi yamakhosi Gomani 5 yochokera ku Nchewu. Tinaona konso ndithu nduna za boma, akuluakulu ena aboma, mkulu wa polisi ku MDF, ndi sanakhalise mtsogoleri wa dziko. Chifukwa nkhani yake inali yonena kuti angoona malowo, kunena kuti kodi malowo anali ati. Zikomo kwambiri zanga chisomo. Ndathokoza kwambiri Jack. Mwina pang'ono tsiku ngati la lero
lofunikira bwanji ku fuko lino la Malawi? tsiku la lero nzanga chisomo ndilofunikira kwambiri tikukamba zonena kuti dziko linataya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko mukati muone Dr. Chakwera wakhala kunena kuti Dr. Chilima anali munthu olimbika pa ntchito komanso okonda dziko lake. Ndiye kukhala ngati ndi tsiku ngati la lero kumkumbukira Dr. Chilima ndikutha kuona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa chonena kuti he positively contributed to a lot of developmental initiatives that are happening in the country. Ndipofunikira kwambiri kunena kuti mizimu kapena ndinene kuti miyoyo ya anthu amenewa ikumbukiridwe. Ndi pokhala munthu amene analinso wachiwiri kwa mtsogoleri ndi tsiku lofunikira kwambiri kamba kuti amagwira ntchito limodzi office imodzi. Ndi tsiku lofunikira kwambiri nzanga chisomo. Mwina izi zogwirizananso kwa nthunthu ndi fimu kapena kuti mutu wa mwambo umene pa Chingereza kuti the blessedness of unwavering patriotism. Munchitumbuka vitumbiko vyakutemwa chalo chino zikugwirizana mwa nthunthu. Zikugwirizana kwambiri chifukwa ndakamba kale kunena kuti Dr. Klaus Chilima anali munthu wokonda dziko lake. Chifukwa chake ukati uone pamachitika zinthu zambiri komano iye amakhala patsogolo kulimbikitsa Malawi kunena kuti ayi ndife amodzi anthufe tilibenso Malawi wina amene tingamkonde apart from Malawi amene tili naye. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi Dr. Chilima ulendo wawo unayamba pakanthawi ndithu kugwirira ntchito limodzi kuonetsetsa kunena kuti Amalawi akhale okonda dziko lawo. Izizi zinaoneseredwa mu zinthu zosiyanasiyana kapena ndinene kuti ntchito zosiyanasiyana zimene ankagwirira limodzi. Ndiye tikamakamba zokonda dziko ndi kuchita zinthu zimene zikhoza kupititsa patsogolo mtendere. Tikamakamba za mtendere tikukambanso za umodzi. Ndiye theme ya lero ndi funso limene wandifunsali zikugwirizana kwambiri chifukwa chonena kuti umodzi kapena ndinene kuti mtendere ndi gawo limodzi limene limaonetsa kuti anthu mukonda dziko lake. Pali nkhani imene amalimbikitsa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amakamba za mindset change, amafotokoza pafupi kunena kuti dziko lino mbali inayi kuti mwina idzioneka lolephera chifukwa cha kaganizidwe tikuyenera kusintha ngati Amalawi. Kaganizidwe ndikofunika kwambiri. Zinthu zambiri zimene zimachitika pa moyo wa munthu zimayambira m'malingaliro. Sungachite chinthu chimene sunachiganizire. Choyambira chimakhala kunena kuti chinthu china chake wachiganizira ukachiganizira umachichita. Ndiye pa nkhani ya mindset change ndi nkhani yonena kuti tikafuna kuti chitukuko chichitike mdziko kapena chipitirire dziko anthu azikhala mwamtendere zimayamba ndi maganizo malingaliro. Ndiye Dr. Chilima ankalimbikitsa zimenezo, mtsogoleri wa dziko lino wakhala kulimbikitsa zimenezo kunena kuti pakufunika kunena kuti anthufe tisinthe kaganizidwe maka pa zinthu zosiyanasiyana. Chifukwa ukati uone nzanga chisomo sikuti dziko la Malawi likunena kuti likhale mmene lilimo. Ayi tikusintha, pali masomphenya aja aboma a Malawi 2063 amene sakulimbikitsa sonkhani yosintha kaganizidwe pa zinthu zosiyanasiyana. Ndiye ngati Amalawi mmene tikupangira approach zinthu maganizidwe athu akakhala kuti ndi oyenera tili ndi kuthekera komanga dziko lino. Koma ngati maganizo athu sali bwino tikuzonso kupasula dziko lino. Chabwino amene tolankhani wathu Jackson Sichali, ndipo pakadali pano mwina kwa amene mukutitsatira pa MBC Radio 1 chimenetu chikuchitika nchakuti mafumu akuluakulu mdziko muno, ena mwa mafumu akuluakulu mdziko muno ndi amenetu akulunjika kukayala nkhata. Ndikuonako inkosi ya makhosi Mberwa ya chinamba 5, ndikuonaponso inkosi ya makhosi Gomani, komanso ndikuonanso afumu akaduya, afumu yayikulu ndithu. Ndikuonaponso ndithu fumu amaboma a Chitipa ndi Karonga, iwowa ndi a Kyungu. Ndikuonaponso fumu ya Atumbuka, the Tumbuka chief amene watu ndi Chikula Maembe.
ndipo chimene chitachitike mwambo umene oyala nkhata ukatha chifukwa iwowa ndithu akuonetsa kuti akhale omaliza kuyala nkhata zimenezi pakhaletu pakubwera ndithu mwambo wa mapemphero umenetu ndithu Reverend Anne Kapinda ndi akhaletu amodereta iwowa makamaka ndinena kuti ndi amene atatsegulire mwambo umenewu ndi pemphero kenako zikatha zimenezo pakhaletu zoyankhulayankhula ena mwa anthu amene ayankhule pamalo pano ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino His Excellency the State President Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso tu ayankhulanso tu pano nduna yoona za maboma ang'ono iwo watunda Richard Chimwendo Banda kupatulapo ikhalenso tu tikumva zoyankhula kuchokeratu kwa a Bishop Suzio Nyilenda amene tu ndi bishop wa diocese ija ya Nzuzu ndipo afumu amene akukamaliza mwambo umene woyala nkhata ndi afumu alundu ndithu nawonso apatsidwa mpata kuti akayale nkhata pamalo amenetu ayikidwa ndithu apaderadera kukumbukiratu mizimu ya anthu 9 amenetu anatisiya kuno kunthungwa mboma limeneli la Nkhatabe koma timafotokoza kuti mwambo umenewu ukuchitikira mboma limeneli la Mzimba kumenetu ndi kwa Inkosi Kampingo Sibande chimene chikulekanitsa ma district amenewa kapena kuti maboma amenewa ndi sewu basi ukapita mbali nayi pamene umamva kuti uli ku Nkhatabe ukalowa mbali nayi ndithu amakuwuza kuti iyayi kumeneko ndi ku Mzimba ndiye apa ndilito ndi mzanga Chimwemwe Milolo Chimwemwe mwina watolapo zingati chiyambireni mwambo uno mtsiku lake ya zona adi mzanga Chisomo Manda poyambirira tinali ku gawo loyamba la mwambo uno kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu ena boma anapita kukaona malo amene ngozi idachitikira pa 10 June chaka chatha cha 2024 ndiye ndiku paphiri la Nthungwa kantunda ndithu kuchokera pamalo ano pamene pakuchitikira mwambo uno ndiye kumeneko mtsogoleri wa dziko lino anakamuonetsa ndi kumfotokozera mmene zinthu zinakhalira komanso malo amene ndege inagwera atachoka kumeneko mtsogoleri wa dziko lino ndimene amabwera kuno koma ndinene kuti mwambo umenewu monga mmene takhala kufotokozera kuyambira poyambirira ndi mwambo wachisoni chifukwa ndi chikumbukiro cha anzathu amene anamwalira kuphatikizapo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima amene anamwalira pa ngozi imeneyi ndiye tili kumeneku nthumwi za mabanja okhudzidwa nawonso anawapatsa mwayi kuti atsetsereke akaone malo amene ngozi imeneyi idachitikira ndiye tinaona kuti mmene anthu amene wanafika kumeneku anakhala ngati akumbutsira chisoni ena ayo amakhetsa misozi popeza umadziwa mmene zinthu zimachitikira pa nkhani ya maliro mzanga amene Chimwemwe Milolo tsopano chotsatira ndi mwambo wa mapemphero kumenetu atsogolere ndi Bishop Reverend Makangani. Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency Mama Monica. Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi.
Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Biswick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly, Cabinet Ministers present here, Madam Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials present here. Right Honorable Atupere Mluzi, President of the UDF, the Dean of the Diplomatic Corps, and all members of the diplomatic community. Honorable Chavula, Regional Chairman for Malawi Congress Party in the Northern Region. The officiating clergy and representatives of all religious institutions here present. Inkos Yamakos Ngwenyama Mberwa 5, Inkos Yamakos Goman 5, Paramount Senior Chief Lundu, Temba Lamatemba Chikula Maembe, Your Majesty Kyungu, and Paramount Senior Chief Kaduya, all of you are present here. Your Excellency, because of time, let me say all protocols observed. Your Excellency, we are here today to remember the most tragic event that our nation has faced in the recent past. A year ago, terrible weather and an aviation malfunction cost us the lives of 9 people. It was, and it is still, a very big loss. The Vice President of this country, the late Dr. Saulos Klaus Chilima, and 8 others died in this Kangawa forest. Your Excellency, my humble duty, however, this morning is to invite you and ask you to speak to the nation. But before that, allow me to say a few words. 10th June 2024 was a very somber day in our nation. As news of the missing plane was announced, very energetic and patriotic citizens all died in the plane crash. Never had a comparable incident taken place in the recent memory of this country. None of us was wise to explain what happened. Grave shock shook all of us. Your Excellency, my ministry, through the Department of Museums and Monuments, establishes and manages monuments and sites. This site here deserves to be established as a site of memory to honor the late Dr. Saulos Klaus Chilima and 8 others. Therefore, there is a need to erect a monument and create a memorial park here which shall serve the following purpose. 1, to create a landmark that encourages reflection on the tragic events of 10th June 2024. And second is to honor Saulos Klaus Chilima and 8 others' contribution to Malawi's political and economical growth of this country. Third, Your Excellency, is to inspire future leaders and citizens on good governance, patriotism, and selflessness. And lastly, to act as a reminder to duty bearers to put in place emergency and disaster response mechanism. Your Excellency, similar sites in the world include the B-24 Liberator Memorial in Iceland, which was done in 2018, and the Flight 93 National Memorial in US, probably known as the September 11, and another one, the Dag Hammarskjöld Memorial in Zambia in 1961. Mongo yankulako pang'ono, Your Excellency. Kuima kwanga nkuti ndikupempheni kuti muyankhule komabe mawu awiri atatu. Choyamba kuthokoza nzeru zanu ndi chitsogozo chanu ku nduna wanga mothandizidwa ndi ofisi yanu ya OPC kuti tichite chikonzero ichi, chikumbutso cha tsiku lowawa kumwe wa Malawi, tsiku limene tinataya a former Vice President watu, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, komanso Malawi ena 8 podalirika magwidwa awo ntchito.
President munatilamula kuti tichite ntchito iyi moyikonzekera bwino molumikizana ndi mafumu ampingo komanso amalawi onse. Ntchito ya President inagwirika kwa miyezi oposa 4 polumikizana ndi mabanja onse amene anali okhudzidwa. Koma ngozi imakhudza dziko lonse ndipo ikukhudza dziko lonse. Kuthokozani chifukwa cha nzeru zimenezi. Malo ano a President kunduna kwathu munatipatsa mphamvu zoti tizikupempani kuti tizikhazikitsa malo achikumbutso kuti tizita kukumbukira zinthu zimene sitingathe kuziwala ulopatatenga nthawi yotani. A President malo ano ndi malo amodzi amene chingakukomereni kuti tidzawakhazikitse ngati chikumbutso chapadera chamuyaya chimene tidzakumbukira ntchito zabwino zimene a Vice President wathu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amalawi 8 odalirika amadzigwira. A President ntchito imeneyi idzatsatira ndondomeko zonse zimene zimakhalira komanso dongolo lonse limene limakhalapo. Munyengo ino mundilole modzichepetsa ndikupempha a President kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi mmawa uno. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.